Kardom Karbi Anglong arat, ilitum jongsi langdam pamelo pulotangte ilitum thekpon longji, non dak Karbi Anglong arlo mate Sixth Schedule area arlo kengsang atum sitame prekjam prekjam ajakong kelongji aphan nangkechejokdun kabor-i atum sitame dolo. Ningkan ko-an pen ilitum karjulongle alam sitame non abang ilitum arjupon longlo. Kopi apotlo pulotangte dak kengsang atum aphai kebatpik ajoine. Alangtum chinilo non dak Karbi Anglong arlo sitame kengsang atum abangke dopiklo, aphai dopiklo pu. Lapen ke Karbi atum aphai jumheklo pu alanglitum ta chini pame. Laso apotsi alanglitum kaningjejedet nangji alam sitame alanglitum ningjepondet. Lapen ke kechokche ke alanglitum det lapu kali. Ilitum dak kedo atum sitame kechokche dokok apotsi alanglitum bangso kaningjejedet nangji alam sitame ningjepon haidetlo. Ningkan ko-an pen sitame alanglitum demand haihe je alanglitum aphan patta pinangji pu abangke alanglitum ningjepon haihe. Sitame non bangso alam sitame ilitum arjupon longlo. 1951 aphi atum ne aphrang atum ne ta hangponjo. Patta nangpinangji pusi alanglitum hangponjo. Council atum kopi a-decision tong ke-enpon ne non kedengponji ne labangke chiniponpedetlo. Sitame ilitum arjupon longlo alanglitum aphan an sitame patta piji pulo. Sitame ilitum CEM Tuliram Ronghang alangli pen pachinipon pamelo 1951 aphrang kevang atum si longpon chotji pu. Sitame kaphere meme alam abangke dolang, 1951 aphi atum aphan sitame joijoi pen pilaplo pulotangte, halaso alangli kaningje ateng pen klemponpedetlo pulotangte, la-an sosisi kaphere meme ason abangke dokokpo. Sixth Schedule arlo ke lahai a-rights ave ke pu chinilor chinilor asonsi alanglitum ningjeponlo. Kosonsi alanglitum ningjepon haidetlo. Komatlo kechokche? Ilitum jongsi langdam pamelo pulotangte chiniponji lake ilitum a-leaders atum Sixth Schedule ajakong kepabop apotlo ke. Lapen ke Assam Sorkar atum Karbi Anglong aphan nangpakandet apotlo. Assam Sorkar pen kopima hukum nangkipi kroidun lap titi apotsi dak Sixth Schedule ajakong abangke bopdetlo. Ilitum ajat a-party along le do sitame angsong pen kopima hukum nangpi an abangke kroilap nangji lapu ke kali. Ilitum jongsi emethang a-party atum jongsi pine kekdang asonsi hukum nangpironglo pulotangte ilitum kroikredet nangji. Athe Assam Sorkar pen sitame alangtum hukum nangpiji ke lake nane general area atum aphan sitame hukum piponji. Sitame halabangso ahukum nane general area aphan kipi ahukum abangke nane ilitum Sixth Schedule along jongsi bangso ahukum vanglo pulotangte patepekdun hai nangji. Methang a-party sitame non abangke lason ilitum thekpon longledet apotsi ilitum non prekjam prekjam alam sitame arjupon longlo. Ilitum jakong kebop lok asonsi thekpon longlo. Non kengsang atum kaningjepon ke lasonlo, council along komat aphansi pangniji ma komat aphansi pangnine ma ke nelitum along sitame jakong do pusi ningjeponlo. Nanglitum matha pametha, kosonsi alanglitum bangso alam abang kaningjepon haidetlo. Ilitum chinilorlo, dak Sixth Schedule area along abangke kengsang atum abangke dak vote an sitame nangjokdun longle, ahokpet abangke sitame council pen bangso aron abang selamledet apotsi alanglitum bangso alam sitame ningjepon haidetlo. High Court pen sitame bangso ahukum ke nangtho-etlo. Nanglitum damnon, aron cheselam damnon. Council atum aphan 6 months sitame apor pilo. Council atum alanglitum choningriponlo, 6 months apor nangpitha pulo. Sitame nonke 6 months kalilo, nonke ko-an aningkan dam-etlo. Sitame non puta selamponpelang. Lasi kechokche ke kejutsi abangke methang pina. Lapen ke voter list ingthan nangji, la council election along ke la kengsang atum aphan an abangke ingthan nangji pu chesongponbomlo prekjam prekjam. Political party punon, organization atum punon. Sitame alanglitum thangnat sitame klemponpedet. Non ilitum angthek chethekpon longlo. Non la kaprek kaprek kengsang atum an sitame dak council along nangkechejokdunji aphan sitame bor-ipon. Lasi komatlo kechokche pulotangte ilitum ningje ingtungte pu ingtungte sitame ilitum methang mong chipure nangnak lake council atumsi klemkledet apotlo. Council atum la separate voter list selamledet apotsi non lason alam sitame klanglo. Lapen ke kopi apotsi alanglitum klemkledetlo pulotangte alanglitum election remdet na, haihedet na pu kematha pensi alanglitum klempon haidetlo. Athe National Party alanglitum abang chini pamelo. Kaprek kaprek a-vote pen jongsi longle pulotangte haihedetji pu. Laso apotsi alanglitum abangke la lok abangke klempon haihelo. Jongsi alanglitum in future mo kevangjilang arni alanglitum klempondetlo pulotangte ilitum kadokave sitame kachoropon nangji mai kenangsot. Sitame non amat ke ilitum kachoro nangji athai masi ave. Kaprek kaprek ilitum matha dam nangne, sitame la ilitum aphan kopima nangkipi a-rights, la-an abangke ilitum jakong abang othip thek nangji apotlo. Kaprek kaprek abangke chinidamdedetlo, sitame la Sixth Schedule along non amat kopima ilitum aphan jakong nangkipi, hala abangke ilitum chepherang thek nangji apotlo. All Assam Bengali Samaj Youth Federation amaiphu ne pine Deepak Dey, alangli kaningje alam ke nanglitum sitame thekpon longpo social media along, news along. Alangli CEM Tuliram Ronghang aphan sitame therset. neli kether pusi pupo. Athe alanglitum kaningjepon ke lasonlo, alanglitum along jakong do lapen ke alanglitum aninghang te CEM Tuliram aphan sitame anghoi pangni un, aninghang pulote alangliphan pasuntuk ta un pusi ningjeponlo. Konat a-angle pensi bangso alam kaningjeponlo. Ahokpet abang ke alanglitum dak election nangkejokdunji a-right sitame ave, council election ke sitame non methang council ajakong chepharang thekthedet apotsi la non tribal atum aphan an abang ke mate la kengsang atum aphan an abang ke thanpon un-edetlo. Bangso alam alanglitum kaningje pen ilitum ning cheparong nangji alam abang ke asap-o sitame ave. CEM Tuliram sir aphansi bangso alam kaningje ke pu ilitum mathadam nangne. Lake kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ansi jongdamlo alanglitum. Athe alanglitum kaningje ke lasonlo, council along komat aphansi ajakong piji ma, komat aphansi ajakong pipe ma ke alanglitum alongsi ajakong do pu, alanglitum along ajakong do pusi ningjeponlo. Lasi ilitum kemathadam nangji abang ke lake ilitum CEM Tuliram Ronghang aphansi kaningje chot kali lake. Lake kadokave a-Karbi arat mate la council aphansi ningjeponlo. Lasi council aphan protection piji pipe ke lake rat atum alongsi jakong dolo, ilitum kadokave atum alongsi jakong dolo. Komat aphansi hadak jakong pi pen pangni nangji ma, ilitum matha nangji. Nanglitum mathatha, jongsi ilitum methang election a-rules abang selamdetlo pulotangte alanglitum lahai kaningjeji atovar mate angkrak doji ma? Non ke selamledet apotsi alanglitum kaningjeji a-chance dokoklo, angkrak dokoklo. Lapen ke nanglitum mathatha, non an pen neke alanglitum la-an nangkechejokdun hai, la-an alam kaningje hai pulotangte mo ephrang kevangjilang, mo iso isu ahut abang ke kopilo kechemanpo. Lasi kachere mek nangji kenangsot, non ke hako akai ason kalilo, kematha thekthedet ke kalilo. Lasi ilitum non pensi ilitum chere mek nangji. Council along kachari atum responsible abang ke thepik, thepik, thepik an. Isi akhei pavirdetji mate pavirvedetji alanglitum alongsi jakong dolo. Alanglitum jongsi ilitum aphan nangpi ajakong ateng jongsi Karbi Anglong alanglitum running thek pulotangte mate chari thek pulotangte, mesenlo, jongsi chari thekthedetlo pulotangte lake jakong do-an sitame chirui lapo. Karbi atum kevirlo pu ke dak thikkliplo, avedetlo pu aphan lake jongdam kali. Dak ilitum jongsi emethang a-rights che-otthip longledetlo pulotangte hala sitame kevir atenglo. Adhek atum ningjebomlang, konatsi Karbi atum kevirlo, non sitame reng-aklang ke, non sitame dolang ke pusi kaningjepon. Sitame hala aphan le kejongdam kali, Karbi kevirlo pulotangte la ilitum a-rights otthip longledetlo pulotangte kevir atenglo. Pijo pijo pen ke ilitum aphan aber nangbikokpo, aber nangkebilo pulotangte kevir atenglo ke. Itum reng-ak sitame kethitanglo. Dak Sixth Schedule arlo non tribal atum angtan atum patta pilongle pu bangso aron sitame dolo, sitame la ta pidet. Lata isi kevir angtheklo, lasonsi trading license pilongle, lata pidetlo pulotangte hala sitame kevir angtheklo. Sixth Schedule arlo general areas ason pamandet, la sitame kevir angtheklo. Lapen ke dak population sitame ili ke-ong nangji adim abang ke kengsang atum jongsi population nang-ong munaklo pulotangte hala sitame isi kevir angtheklo. Lapen ke dak ili Karbi atum aphan ban sakor nangke-en, dak Karbi atum aphan nangkechenek lapen ke ilitum kaprek kengsangso aphan kaphere nang pulotangte lahai an sitame kevir angthek saidelo. Lapen ke non sitame isi ilitum angthek theklongdaklo, ilitum CEM Tuliram Ronghang alangliphan an sitame therset. Lalo pulotangte ilitum kevirji angthek saidelo lahai an sitame. Lasi neli pudamji abang ke lasonlo, BJP jongsi, BJP atum jongsi bangso alam aputhak lamvoi ingtang kring pen reply ple pulotangte ilitum kematha nangji abang ke lake BJP atum lake kengsang arumsi dolo. BJP a-Karbi atum kengsang aphan pherepik pusi mathapon nangkokpo, jongsi alanglitum ingtang kring pen reply pipedet pulotangte. Ilitum mathapon ingtungtedet thaiji, bonsitame mathapon nangkokpo. Ron do nangji pule neli kaningje damji puke kali, sitame ilitum hako arecho aphan langlo pulotangte alanglitum phere ripin pensi ajat asai sitame klemponji. Lapen ke angtan amonit atum kosonsi alanglitum alongri along palut longledetji ma ke kaike sitame chesikdik. Lapen ke alanglitum methang akhei aphan alangli apran sitame chepipondetji. Lason. Lasi halason ajakongsi ilitum a-leader along do nangji. Phere ripin pensi chesongpon hai nangji ajat along sitame. Lapen ke ilitum choro nangji social activities atum do nane Litsong Rongphar lapen ke alangli ri sangho lapen ke kaprek kaprek atum sitame do tahaiji. Alanglitum ahin pen sitame mate la Litsong Rongphar ahin pen sitame pachiniponlo, alangli ahin pen sitame reply dunlo. Dak lake Sixth Schedule alongle, dak nane voting rights ho, nane patta kelongji a-rights ho, lahai ke non-tribal mate angtan mate kengsang atum abangke dak ke ajakong ave pu klardak pensi ningjeponlo. Lason thakthaksi non a-leaders atum, political a-leaders atum BJP atum alanglitum sitame ningjepon hai nangji lahai alam abangke. Non isi thektan a-question ilitum along dokoklo. Ilitum a-council along komat aphansi pangniji. Ilitum thekpon longlo, Congress atum sitame hadak charipon-etlo, ningkan ko-an charipon-etlo. Sitame alanglitum prekjak ason thektan ason kopisi keklemlo, la ilitum methang sitame charjupon nangkokpo. Ilitum satisfy lo ma, ilitum a-rights do-an ilitum longlo ma, la sitame charjupon nangkokpo. Lapen ke Article 244A aputhak alanglitum ko-an angdeng ansi alanglitum klemponlo, hala sitame ilitum langpon nangkokpo. Karbi atum ingthurdunlo ma, kavedet atum sitame non dolo ma, lahai sitame ilitum langpon nangkokpo. Non het jong Congress ex-EM Ashok Teron alangli kaningjepon alam ke kadokave sitame chinilo chokche, lapen ilitum kadokave sitame ning samse. Alangli pulo, Karbi Anglong alongle Karbi atum det ke kali lake, kaprek atum an sitame dak nanglongdun nangji, patta nanglongdun nangji, lapen nani Meghalaya, nani Golaghat, Hokona, nani pensi bangso Karbi Anglong ke kachemanpo. La sitame ilitum arjuno dak asonsi dolo, lapen ke kengnamdedet asonsi dolo. A-question abangke lalo, alangliphan kroibom hilang ma, alangli ason son amonit atum aphan ilitum jakong piponbom hilang ma, lalo ilitum kacharju nang hilang abangke. Lapen ke non langdam sedang BJP non dobomlo, non council along charibomlo, alanglitum development ahin at ke klemponbomlo, klemkle pule neli kaningje dam kali. Sitame ilitum Sixth Schedule ajakong kedo ateng pen harjak theklo ma, ilitum aphan mate la Sixth Schedule ajakong ateng pen alanglitum chephai rang theklo ma. Lapen ke ilitum chinilo, ilitum methang methang aron, land alo, land mate longle alo aron sitame cheselampon un, lapen ke election rules sitame selampon un. Lahai kadokave selamponlo ma, ningkan ko-an dam-etlo. Alanglitum aphan apor pi-etlo sitame klemponpedet, non an sitame klemponpedet. Lapen ke Article 244A aputhak sitame ko-an alanglitum keklempon. Lapen ke non het jong prekjam prekjam alam ke nanglitum sitame chiniponlo. Lasi lahai kadokave langlo pulotangte ilitum ning oi meme, lapen ke methang a-rules, methang aron kaselamji abangke heloving alamlo. Bang aphansi kapherelok, kengsang atum aphansi kapherelok, lasonsi ilitum thekpon nangji. Lapen ke APHLC aphan langdam sedang, APHLC aphan ke penang an ke ning chethelo, penang an a-Karbi atum abangke ning chethelo. Sitame alanglitum sitame haihe angkusi alun alam plengset. Kedamtang sitame prekjam prekjam a-leaders atum kopi kosonne che-olaplo, tangka pen lone, mate kopi pen lone alangtum damlaplo. Lapen ke non pusitame inut banghini abangke dambomlang. Lapen ke non hur kechodut mate kahuri sai lake 30 crore alam aputhak. Kadokave sitame bangso alam abangke arjulonglo tahai po. 30 crore alangli bangso tangka eni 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 sitame audio clip sitame ilitum arjupon longlo. Kopi alam nangkachingki ne sitame hadak sitame lahai 30 crore tho kopine tangka alam kachingki sitame ilitum arjupon longlo. Verify thekthedetlo ko-an nang ahok ne abangke sitame bangso alam abangke klangroklo. Amatsi Rajen Timung alangliphan abangke APHLC pen ke toiplotlo. Alanglitum angbongsi non abangke alam dorut asonsi thekpon longronglo. Ajat le chethan sitame alam abangke dokoklo. Rajen Timung alangli sitame ahokpet pen keklem abang pulotangte, lapen ke alangli kengset pen jongsi klemlo pulotangte APHLC atum ta thang alam ave pen ke alangliphan sitame sorplot klima pusi neli kematha. Lapen ke alangli ningjeponbomlo, khei apharman kachesong pu, khei apharman si chesongbomlo pu. Sitame ilitum matha pametha, ilitum Karbi a-population abangke jumheklo, pangbarlo pulotangte, non abangke alangli klemthu abangke alangli party akimi tong kesengji ne, mate vote tong kethakji aphan lone, mate kopi aphan lone alangli methang amonit alangli campaign bom asonsi ilitum thekpon longji. Jongsi ahok ahak khei aphansi kachesongphik, khei aphan inghon duklo pulotangte hala kethakji abidi abangke klemklelo. Non abangke kethak asonsi ilitum thekpon longrongji. Jongsi matha pame lang pamelo pulotangte kethak asonlo. Lasi ilitum lang pame nangji madu aphan sitame alanglitum kaningje pen hala keklem asai abang cheton ma chetonte ma. Jongsi chetonlo pulotangte ilitum support nangpo, klemdun nangpo. Lapen ke chetonte pulotangte ilitum athak ke thang ningjeje sitame ilitum ning arlo abang ilitum cheparese nangji. Chingki nangne, chethan nangne, meeting dun nangne pule neli kaningje kali sitame ilitum abang cheparese nangji, komat abangsi ahokpet kematha ma keklem ma. Lapen ke neli kachechar ateng pen pulotangte a-party tin along sitame pine pina defect mate pine pina kechokche kedovek. Choklim lapu ke pudam un-e. Athe ilitum chinilo ajat a-political party along sitame meme henono amonit kedoji. Lasi inut banghini kechokche ajoine abangke ilitum kadokave a-party abang hingno lapu abangke ilitum ningjepon un-e. Nanglitum bangso aputhak kopilo kematha nanglitum comments piktha, Karbi Anglong a-politics non koson anatsi koso ahin anatsi dambomlo. Nanglitum satisfy lo ma mate nanglitum ning samlo ma? Isi bak political party atum keklem ning samdop dolo ma? Nanglitum comments piktha. Lasi mistake kedo kadokave along sitame, hala political party along sitame monit atum doji apot mistake kedoji sitame, mistake do pu mane ilitum repeat lemdet, pa mistake lemdet pu abangke klemkledet nangji, ilitum chepakeng ponbom nangji. Lahenlo ilitum chepakeng ponbom nangji, chepakeng seroi nangji, kadokave along sitame mistake kedo. Kejutsi nanglitum abang kachethan kangtung abangke lasonlo, council thekthedetlo, longle phelang cheraikom thekthedetlo puvoiphit sitame ilitum rong arat atum abangke cheraikom theklang apot ilitum chepare se nangji, komat aphansi longle pi nangji ma, komat aphansi longle pipedet nangji ma, la ilitum abang chepare se nangji. Jongsi ilitum rong arat atum jongsi kaprek aphan pipedetlo pulotangte thangnat kesung sitame ave. Sitame rong arat atum sitame dak penang atum abangke mistake do, ilitum longle sitame kengsang atum aphan pidet. Laso mistake sitame ilitum dokok titi. Lasi ilitum rong arat atum sitame bangso aputhak abangke awareness do pame nangji. Council atum abang klemkledet pu sitame atovar abangke dolang. Ilitum rong arat atum alongsi jakong kethelang apot ilitum abang chepare se nangpo. Neli bangso video kaselam kengsang atum aphan langselet ret nang, kengsang atum aphan langselet un nangji lapu kali, ilitum kadokave pen sitame chemesen nangji. Sitame ilitum a-rights abangke chechini nangji. Lapenke kopi alongsi alanglitum pen chemesen nangji ma, kopi alongsi kachere nangji ma, lahai ilitum chini nangji. Neli bangso video along la-ansi nanglitum pen chethan nangchotpo. Kevangjilang arni puthot ilitum prekjam prekjam alam chethan thunang. Nanglitum jongsi subscribe ik lang pulotangte subscribe iknon. Dome thakme, kardom.